Inna diina inda Allahi al-Islaam. Halaalanna hayimaanoote ane kalaqaanchu Maganiwa baxantinoti Islaamimmate yawo Maganu. Kalaqaanchu Maganiwa baxantino Islaamimma maati yitiniha ikkiha ikkiro kalaqaanchu Magani kalaqaminohu baalunkura kalaqamaho uyino hayimaanooteeti. Ee kae badeo hayimaanooteeti. Ee kaenti badeo hayimaanooteeti yitiniha ikkiha ikkiro Maganinke Quraanu giddo wolaqad ba'athnaa fi kulli ummatin rasuula duuchunku kalaqamira soqqamaasine soommo yaa Maganu. Soqqamaasine tenne soyi woyite wona soqqamaasinete kiiro ustaazichu qassi asse saino yaate. Soqqantu soqqamaasine tini baalanti sokka kalaqaanchu Maganuwiinni haadhe mannu oosora uyitu woyite ani ibudullah yaa mannu ooso kalaqaanchu Maganira ishshi yiiyye. Kalaqaanchu Maganira mittimmasi egentine kalaqaanchu Magani kalaqi woyite mittu ledo amaalamikkinni mittuno iso kaa'lisihu nookkiha kalaqaanchu Magani wolqasinninna egennosinni kalaqino'ne daafira mittu Maganira ibaada asse yite ka'eentinni sokka sayissino. Konni daafiraati kalaqaanchu Magani Qur'aanu giddo walaqad ba'athnaa fi kulli ummatin rasuula an i'budullah sokka Maganuyita haadhe abbitu woyite Maganu soqqamaasine huuccanti an i'budullah kalaqaancho Magano mittoho sagadde kalaqaancho Magano mitto calla huuccidhe kalaqaancho Magano mitto calla galata uyyesi yitanniiti sokka sayissinohu. Konni daafiraati kalaqaanchu Magani soyete Islaamimmate higgenniiti soqqamaasine baalanta kalaqaanchu Magani soyinohu. Tenne duuchanti soqqamaasine soqqantu Islaamimma uyinonkehura Magano galata hasiissa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Islaamimmatti maati yitine ikkiha ikkiro Islaamimmate yaa Al-istislaamu lillah kalaqaanchu Maganira massagamate, kalaqaanchu Maganira marraamate, Maganu yiinota hajajo baalanta ayirrisate, kalaqaanchu Maganira gurre yiinore baalanka qorophate. Konne coye uyinonkehura Maganoho marro hinge jawa galata aa hasiissanno. Iseraati kalaqaanchu Magani anera galata uyitiniha ikkiro oommo'nerichi iima ledeemmo'nena yawo. Ledooshshu hasiisaa ninkera. Konnira uyinonke Islaamimma tennera Islaamimma lowo coye afidhinote hundase. Islaamimma tenne lowo coye afidhino rosa hasiissanno. Seekkine afa hasiissanno. Anfoyi coye qaxxalle ka'neentinni Islaamimma ku'laahu baalunkunna ani Islaamaho yaannohura maahuno labbaahurano rosiisa hasiissanno. Rosiisawo mannuno balaxe kaeenti roseeti. Konnira Islaamimmare rosa hasiissanno. Islaamimmare rose kaeenti Islaamimma hajajjaare hajajame kaeentinni Kalaqaanchu Magani qixxeessinore kalaqaanchu Magani alba afi'ra manna Maganu assinke. Amiin yiiyayku. Ise daafiraati kalaqaanchu Magani soqqamaasine baalanta soyi woyite Islaamimmate soyi. Maganu soqqamaasinchino nabiyyichu alayhi salaatu wassalaam nabiyyootu ledo coyi'raa woyite Nabiyyootu baalunku ginate ooso gedeeti yawo. Ginate oosooti yaa anninsa mittoho, ummahatuhum shatta, amansa babbaxxitinote yawo. Hattonni nabiyyaatootuuti higgensano babbaxxitinota ikkituha ikkiha ikkiro Islaamimma haadhe daggino gari Islaamimmate coye tamaarsiisino gari kaimu hundisi mittoho. Konninniiti mitte ikkitino Islaamimma tennera soqqama soqqante daggino daafira Islaamimma mitte haadhe daggino. Iseraati kalaqaanchu Magani inna diina inda Allahi al-Islaam. al-Islam. Baxantino haymaanote anewa islaamimmate yawo. Wole angatera mayyaa Maganu, Waman yabtagii gayra islaama diina. Mannootu islaamimma agurte ka'eentinni wole amma'no doogote yite ka'eenti cumbidhaa ikkiro falan yuqbala minhu insa iiminni dihaareemmo. Wahuwa fil aakhira macarrashu barra baalunku kalaqamu baalunku ane kalaqaanchu Maganiwa shiqqi yee daannona anewa dange ka'neenti uurrinanni saatera falan yuqbala minhu insa iiminni dihaareemmo yawo Maganu. Islaamimma agurranna wole haymaanooti amaxxe kaeenti anewa daannoha ikkiha ikkiro insa iiminni dihaareemmo. Wahuwa fil aakhirati minal kaasiriin. Islaamimma agure kaeenti wole haymaanoote hordofinoha ikkiha ikkiro macarrashu barra gawalote barra hoongote mannaati kasaaru mannaati yawo Maganu. Konne laise kaeenti Maganu qaale Quraanu giddo togo yawo, Yaa ayyuhalladiina aamanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Ane ammantinoi mannoota, halaalunni ane waajje yawo. Magano waajja yaa mayyaate yitiniha ikkiha ikkiro, Maganu hajaja Maganu hajajino hajajo baalanta ayirrisate. Maganu agurre yiinore baalanka qorophate. Halaalunni ane waajje yawo. Aanche kaenti mayyaa yitiniha ikkiha ikkiro macarrasha ayata gawalo mayyaa walaa tamuutunna reyo amaddoonke'ne illaa wa antum muslimuun islaama ikkitinikki yawo. Islaamimma tenne amaxxa hoongiha ikkiha ikkiro kabbaadete coye ikkinoha ikkino daafira kalaqaanchu Magani Islaama ikkitinikki reyo amaddoonke'ne yawo. Reyiniha ikkiha ikkiro baalunkunni coyi loosinna loosi reyo amaddu gedensaa gawaloha ikkino daafira kalaqaanchu Magani reyo amaddoonke'ne Islaama ikkitinikki yawo. Konni daafira Islaamimmatenni kalaqaanchu Magani uyinonketa jawaachishira hasiissanno. Islaamimmate iima jawaata hasiissanno. Islaamimma hajajjaare baalanka seekkine hajajama hasiissanno. Islaamimma hooltaarichi baalunkunni qoropha hasiissanno yaate. Konnira Islaamimma kalaqaanchu Magani maraxantino amma'no maraxantino nabiyyooti baalanti daggino doogo tenne uyinonkehura kalaqaanchu Maganira marro hinge ka'neenti galata aa hasiissanno, galata batisa hasiissanno yaate. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Galata aa hasiissanno. Ninke iminni kalaqaanchu Magani hasi'raahu galataho. Maganu uyinonke Islaamimma tennera galata batisa hasiissanno. Maganu uyinonkete Islaamimma tini. Maganu uyinonke Islaamimma tenne, ninke kayinni lowo geeshsha afate didandiineemmo, horonsi'ra didandiineemmo, xaqqa'ma didandiineemmo, xaqqa'ma hasiissanke. Yaw Maganu coye Quraanunni, lowo hadiisunni, ustaazootu lowo coye ki'nera lowo coye tamaarsiissino'ne yaate. Tamaarsiissino coye konne seekke kaeentinni tamaare afe baalunku loose ga'a Maganu alba milkaawa manna Maganu ati assinke yeemmano. Na ani xa woshshinoe daafira kawiichira shiqqi yoommona ki'nera qaagiseemmo hajo mitte calla jawano. Tenne akkawaare Wondo Gannate woy Wosha Qacha yinanni axxaqaalayete Wondo Gannate tenne mitte kalqe woy akkawaawe qooxeessa konne habbinoti gobba dino. Mayira hawa hooggino yitiniha ikkiha ikkiro konni soqqamaarino Ki'ne baalun kowiinni gobba baalanta sokkinanni daafira Wondo Gannatete yineenna egennantinoe mannaati yaate. Dihakkoye coye calla sokkinanni egennama hasiissaana wolurinnino egennama hasiissaa'ne. Diinete egennama hasiissaa'ne yaate. Likki kowiicho mirtetenni egennantini gede diinete egennama hasiissaa'ne. Ki'ne xa egenninoonnihu kowiichinni Addis Ababa Naaziriite, Asalla, duucha. Duuchanka aqxaaca kowii mirte sokkino. Hatto mirtete egennantini gede diinete egennama hasiissanno. Diinete egennama mayinniiti yitiniha ikkiha ikkiro oosicho qaraasiisi'ne qara'ne diine yitawore loonse kalaqaanchu Magani hajajo waajjine hakkoyinni mirtete su'minne kainne gede diinete su'minne kaa hasiissanno. Mirte tini mito woyite arru bati'rino hunaate, xeenu bati'rino hunaate, diine Maganu iti aye yannara diba'aate. Maganu diinenni egennama hasiissanno. Kalaqaanchu Magani ledo egennama hasiissanno. Sahaabtichu ayirradu yiinte gede egennamme yini. Kalaqaanchu Magani ledo egennamme. Qarru dayikkinni balaxxine faffote saatera Maganu ledo egennamme. Maganu ledo faffote saatera egennantiniha ikkiha ikkiro yaarifukum bishidda. Qarru saatera kalaqaanchu Magani egennamme, kalaqaanchu Magani afamme yiino. Hakkoyinte gede kalaqaanchu Magani ledo egennama hasiissanno wondo gannatete manni. Wondo gannate gannate yaa su'mu umisi danchaho. Akhlaaqano dancha ikka hasiissanno. Suuse callatenni amadantinore ikka hooga hasiissanno. Likki loosidhinoeha suuse callatenni amadantine huna hoogginoe daafira kowiinni katama baala ha'ranno. Baalankawa katama qacce baala sokkinanni. Ooso'neno diinete hatto soa hasiissanno. Kowiichi rosiisa soa hasiissanno. Kowiichihu rose kaeenti daraja iillinoha ikka hasiissanno. Kowiichihu shabaabu seekke kaeenti ilme afi'rinoha ikka hasiissanno. Aalima ikka hasiissanno. Aaqilu ki'ne giddo jajjabbu hee'ra hasiissanno. Konni coyinni egennama hasiissanno. Yaa Rabbi kalaqaancho Magano ate huucci'nummohena yaa Rabbi tenne wondo gannate wole murtenni egennantu gede diinete egennantanno gobba Magano ate assi. Amiin yaadde. Sidaamu qaale diegennino mannu dimacciishshawo. Sidaamu qaale macciishshawo. Sidaamu qaale macciishshaha ikkiha ikkiro Sidaamu qaalinni seekke konne ani coyi'rummo coye macciishsha hasiissanno yaate. Maganu baalanka qaale kalaqino manni qaale kalaqaanchu Magani haaraho macciishshawo. Qaale umosi konne kalaqaanchu Magani babbade kalaqinohu mikinateoti. Maganu qaale konne babbade kalaqe kaenti kalaqino mikinaatu hee'reenna. Mikinaate hakkoye Maganu Quraanu giddo xawo assino. Waqtilaafi alsinatikum wa alwaanikum la'aaya. Bifinne babbaxxinoha ikka, qaalinne babbaxxinoha ikka, ane kalaqaanchu Magani mittimma, ane kalaqaanchu Magani lowimma malaateeti. Maganu lowimma malaateeti. Mannu mitto ikke hee'renni, ille lame afi're hee'renni, arrawu kunu coyi'raahu mitto ikke hee'reennanni babbaxxino qaalinni coyi'ra umise kalaqaanchu Magani mittimma kultanno yaate. Kalaqaanchu Magani kuni mittu ninke baalanka kalaqinohu Islaamimma rodooti. Islaamaho yaa Islaamu Islaamu rodooti. Baxxino qaalinni coyi'riha ikkiha ikkiro Amaarinyu coyi'ro, Arabinyu coyi'ro, Faransayete qaalin coyi'ro, Islaamu Islaamu rodooti. Innamal mu'minuuna ikhwa. Islaamu Islaamu rodooti yawo. Islaamu Islaamu rodooti. Babbaxxino qaalinni coyi'ra tini Maganu mittimma malaateeti yee kuleemmo'ne. Konne ikkino daafira Maganu mittu ninke duucha kalaqino. Kalaqe kaeentinni ane kalaqaanchu Maganira galle yiino. Ane kalaqaancho Maganu mittimma egenne yiino. Maganu mittu ninke duucha kalaqe kaeenti babbaxxitino qaanqi coyi'neemmore babbaxxitino fahame afi'noommore kalaqaanchu Magani mittu horateennaati baalunku hee'neemmohu. Konnira mittu Magani ninkera Islaamimma jawa uyinonke. Islaamimma tenne Maganu uyinonketera jawate ninke naqqayo manna ikka hasiissanke. Islaamimmate jawaata hasiissanke. Yuummonte gede wondo gannatete yineenna su'mi'ne lowo. Mirtetenni egenname lowo. Diineteno su'mi'ne lowoha ikka hasiissanno. Diineteno jawaattinoore ikka hasiissanno. Diineteno jawaattinoore ikka hasiissanno. Konni baalunkunni mirtete egennantini gede diinetennino egennantine duuchante akkawaawera su'mi'ne kawa gede Maganu asso. Xa wosinu dayino daafira wosinanke konne kalaqaanchu Magani duuchante yannara ninke mereero hoogannokki gede ninke mereero keeshshaa gede Maganu ati assi. Allahu akbar! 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 La